ddinas I chi I lleisiau lleol, sef podlediad llwyddon lleol. Mae'r ydw I a mae'n blesar cael eich arwain chi drwy'r podlediad yma sy'n dathlu lleisiau lleol a llwyddiant lleol. Gyda chefnogaeth gan raglen Arfor a ysbrydoliaeth prosiect llwyddon lleol, da ni yma I ddangos bod cyfleoedd cyffroes a dyfodol bywiog yn aros amdana chi yma yng Ngorllewin Cymru. Yn ystod y gyfres, mi fyddan ni'n cwrdd â phobl ysbrydoledig sy'n profi bod ffynnu yn ein cymunedau cynhenid ni yn bosib. O entrepreneuriaid I arloeswyr, mae gennyn nhw gyd I stori I rhannu a mae'n fraint cael bod yma i'w hadradd nhw efo chi. Felly, steddwch yn ôl, gwrandewch a gadwch I ni ddarganfod be sy'n bosib yma yn Arfor, sef Sir Gar, Ceredigion, Gwynedd a Môn. Rwan, yn y bennod yma, da ni yn mynd I fod yn trafod un o'r syniadau mwyaf dadleuol o bosib sy'n wynebu llawer o bobl sy'n gadael yn cymunedau ni. Y gred fod dychwelyd adra yn rhyw fath o fethiant. A ia, dwi'n meddwl bod i'n rhywbeth reit ddadleuol. Dwi'n gwybod bod fi wedi cael sawl trafodaeth am y peth yma dros y blynyddoedd. Ond da ni'n mynd I fod yn croesawu dau ar y soffa heddiw yma sydd wedi cael profiadau fel yma. Huw Rees a Daniel Thomas. Dych chi'ch dau'n iawn? Yn diolch. Da iawn. Felly, mae'r ddau ohonoch chi yn wreiddiol o gymunedau Arfor. Di mynd I ffwr I weithio I Gaerdydd ac I Lundan a di dychwelyd yn ôl ata ni. So, na ni drafod chdi bach am hynny heddiw yma'r penderfyniadau yna ar hyd y ffordd ag ati. Ond Daniel, di dathyn I chdi bach ta. So, ti'n gweithio yn Môn ar y funud, ond ti o wreiddiol o Aberystwyth? Aberystwyth, na ti. So, gweithio yn Geirwen, yn M-SPAC, neu Menai Science Pac, ac yn wreiddiol o Aberystwyth, na ti. Na chdi. Felly, be sydd wedi ddenu di I Sir Fôn, ta? Pam Sir Fôn? Wel, y swydd mwy na dim. Weles i'r swydd ac o'n i eisiau dod nôl I Gymru rhywbryd. So, o'n i ddim yn gwybod pryd, o'n i yn edrych am swyddi ar y pryd, o'n i'n byw yn Llundain. Ond, weles i'r swydd yma ar Ynys Môn a o'n i fel, be, pam lai? Yeah. Da, a mynd amdani. A mynd amdani. A ddim di edrych yn ôl? Na, no chance. No chance o go. Na, oedd e'n gyfle wych. Oedd e'n gyfle wych I ddod nôl. Oedd e'n gyfle wych I ddod I gweithio gyda busnesau yng Nghymru. Gyda be fi wedi dysgu a be fi wedi... wedi dysgu yn coleg a wedyn yn Llundain. So, oedd e'n cyfle da a nes I just mynd amdani. So. Pam oeddech chi isio dod yn ôl? So pam oeddech chi'n chwilio am waith yng Nghymru yn Sir Fôn neu'n Aber neu lle bynnag oeddech chi'n chwilio? Gwaith dros Nghymru I gyd I ddweud gwir. Unrhyw beth I wneud gyda sector dwi'n ddo, sef datgarboniddio a net zero. Ond o'n i'n edrych am swyddi dros Gymru, o'n i'n edrych am swyddi yn agosach I Gymru falle, ond mae dim le fel Gymru. So I ddod nôl I weithio yn Gymru yn y mynyddoedd I ddefnyddio'r Gymraeg yn y weithio. A fe'n, oedd trwy amser rhywbeth o'n I eisiau gwneud. Briliant, da. A Huw, be amdana chdi? Achos ti'n wreiddiol o ardal Efail Wen, wrth ymwneud Crymych, a is ti Gaerdydd, so I coleg, ta I be oedd hynny? Do, yn gyntaf es i'r brifysgol yng Nghaerdydd, ac wedyn pan ddath I edrych am swyddi, nes I ddechrau edrych yn ardal Caerdydd. Fe sy'n ffodus iawn wedyn o gael fy swydd dysgu cynta. So o'n i'n gweithio llawn amser, o'n i wedi prynu tŷ a phob dim, a o'n i'n hapus yn fy swydd. A dwi'n credu dath y cyfnod clo, nath bywyd fel petai arafu ychydig bach. O'n i dechrau meddwl fwy am symud nôl i'r ardal hynna, a'n meddwl falle am y dyfodol lle fydden ni'n priodi ac yn cael plant. A wedyn yn meddwl am pa fath o ardal hoffen I fagu'r plant. Felly dyna'r prif atyniad dwi'n credu. I ddod yn ôl. O'n i'n byw yn Llundain am 8 mlynedd. A dwi'n meddwl pan mae rhywun yn camu nôl ac yn symud nôl adra neu I ardal gwahanol, mae rhywun yn sylweddoli gymaint o brysurdeb sy'n yna mewn dinas. Mae'n go, mynd, wastad. A ti jyst yn meddwl yn ôl, sut o'n i'n neud o? Na, literally. Ac o'n i'n trefeilio'r gwaith awr a hanner pob I gwaith a wedyn awr a hanner nôl. A di hynna'n byd? Ar trenau, a di hwnna'n ddim byd.
Oedd hwnna'n penderfyniad mowr i chdi wneud ar y pryd? Ta oedd yn teimlad fatha penderfyniad reit hawdd? Dwi wedi cael yng nghyfnod yn Llundain, mae'n amser i fi fynd i rwla tawelach, nôl i Gymru. Ie, oedd e dar amser da. Oedd fi angen fy ngariad yn edrych am lle i fyw gyda'n gilydd i rentu, ac oedd popeth mor ddrud. So oedd e'n strygl i chwilio lle i fyw gyda'n gilydd. A dath y swydd yma, oedd e'n dal i mwy, sydd oedd e'n dweud lot. Ac o'n i jyst yn meddwl, mae fe'n werth just mynd mas, falle byw yng Ngogledd Gymru Gogledd Gymru am bach, a wedyn a just gael chill bach. Mae trwy amser i mynd nôl i Lundain i gweld ffrindiau rhywbryd yn y flynyddoedd nesaf yma, so oedd e just yn good timing, mae'n rhaid dweud. Gafodd un o'na chi y sgwrs efo ffrindiau neu deulu, ydy o'n gallu teimlo fatha chydig o fethiant, symud yn ôl? Yn bersonol, o'n i byth wedi gweld y fel yna, dwi'n gwybod mae yna sgyrsiau'n digwydd am hynna, ond na, dyw symud i ffwrdd a'n byw yn y dinasoedd mawr yma ddim o reidrwydd yn meddwl bod chi'n fwy llwyddiannus na'r bobl na sydd yn aros yn ei ardal leol. Mae ffrindiau gyda fi sydd byth wedi symud o'r ardal, ddim wedi mynd i'r brifysgol yn rhedeg busnesau llwyddiannus neu'n gwneud swyddi da iawn yn dy fe. Felly, i fi'n bersonol, o'n i byth wedi poeni am hynna. A oedd yr ymateb ges i wrth teulu a ffrindiau a bobl o'r gymdeithas pan o'n nhw'n clywed bod fi'n symud nôl. Oedd e'n bositif iawn, o'n nhw'n hapus iawn i weld bod fi wedi bod bant, wedi mwynhau byw, ond yn hapus a'n gyffroes bod fi yn symud nôl hefyd. So, na, i fi'n bersonol, oedd e ddim rhywbeth o'n i'n poeni am, i fod yn onest. A wedyn pryd oedd y syniad efo'r busnes newydd i chdi ta? Felly, o'n i wedi bod yn siarad gyda fy rhieni falle am ddechrau'r busnes cyn i ni symud nôl, a oedd hwnna wedyn yn atyniad ychwanegol falle yn rhoi rheswm i ni symud nôl, lle o'n i wedi siarad gyda nhw am y syniad o drosi'r adeiladau ar y fferm Lleol mewn i fythynod gwyliau. Gobeithio yn y hir dymor fydd yn talu ffordd ac yn gweithio mas. Lle, Daniel, sut nath llwyddon lleol ddod yn ran o dy yrfa di, dy daith di, a chditha drwy'r elfen gyrfaol, dwi'n iawn i ddeud? Ddod hwnna mewn, felly dath ni rhan bach am hynny? So oedd yng nghynnwys gyda'r cynnig y swydd, dath llwyddon lleol, a cynnig helpu fi symud o Llundain, helpu cynnig i talu am y rent, ac helpu i dalu am unrhyw fath o training byddai gallu gwneud hefyd. I datblygu sgiliau a gwybodaeth fi yn unrhyw maes byddai eisiau gwneud. Mae arian gyda fi i wneud hwnna trwy llwyddon lleol, so i cael hwnna ar ben y cynnig y swydd, oedd e'n awesome, rhaid dweud. A sut brofiad ydy o cael cydweithio efo pobl yn y Gymraeg, achos illa oedd hynny'n rhywbeth o'ch chi'n ei gael yn Llundain fyd? Oedd e jyst mor neis i ddod nôl i gweithio a siarad Gymraeg yn y weithi, neu siarad Gymraeg gyda cleientiau dros y ffôn ar draws Cymru gyd, a helpu tyfu y iaith Gymraeg yn y weithi hefyd. A Huw, ti yn rhan o'r elfen mentro efo llwyddon lleol, felly sut os ti ar draws hynny? Felly nes i weld post ar Instagram llwyddon lleol yn ysbysebu penwythnos ym Mhrifysgol Aberystwyth, lle o'n nhw'n cynnig hyfforddiant i ddechrau busnes a syniadau busnes. Felly, nes i lenwi'r cais mewn a ges i lle wedyn ar y penwythnos hynny. Oedd e'n wych, cyfleoedd i ddysgu am sut i farchnata busnes, ariannu a grantiau ac yn y blaen. A oedd na llwyth o arbenigwyr a pobl busnes profiadol yna i siarad gyda ni ac yn gwneud cyfraniadau. A i rei eraill sydd o bosib yn byw yn Llundain, Caerdydd, a sydd isio dod adra, be fysa y cyngor sa chi'ch dau yn ei reid iddyn nhw? Byddai'n dweud, cadw golwg mas o hyd. Mae yna llwyth o swyddi yn dod lan ar wefannau. Fi'n gwybod mae Llywodraeth Cymru gyda LinkedIn account sydd yn postio roles yn aml iawn. Fi'n gwybod mae recruitment agencies fel Dargan Talent
Fi wedi siarad â nhw cwbl o weithiau, maen nhw'n wych yn helpu chwilio swyddi yn Gymru, yn yng Nghymraeg. So, just cadw golwg mas. Ie, fydden ni'n gweud i'r rhaina sydd eisiau symud nôl a meddwl dechrau busnes, fydden ni'n dweud, mae cymaint o gefnogaeth mas na, yn rhad ac am ddim hefyd trwy Busnes Cymru a gwahanol prosiectau fel arfor a llwyfan lleol a cyswllt ffermio ar gyfer rhai sydd y cefndir amaethyddol falle, felly mae cymaint o wybodaeth a hyfforddiant, y cefnogaeth mentora, phob dim i gael mas na. Mwy nag o'n i wedi sylwi, wrth dechrau chwilio am y bethau hyn a mynd i gwahanol ar gyrsiau a cyfarfodydd. Chi'n sylweddoli faint o gefnogaeth sydd mas na nawr i ddechrau busnes a grantiau ac yn y blaen. Felly mae'n gyfle gwych yn y cyfnod hyn nawr i fwrw mlaen gyda unrhyw syniad falle sydd gyda rhywun. Oedd y ddau ohonoch chi wedi tyfu fyny mewn ardaloedd gwledig. Sut fath o obeithion sydd gennych chi i bobl ifanc rwan sydd yn byw yn Arfor? O na bethau i chi wneud pan ydych chi'n tyfu fyny? Ydych chi'n meddwl bod hynny wedi newid? Fi'n credu mae'n enwedig gyda ble fi'n gweithio yn Emsbac. Agorodd yr adeilad yn 2019. Ni ar y brink o dechrau adeiladu adeilad arall yna, adeilad egni. Mae'n dechrau dod â mwy o swyddi bach mwy, sy'n denu bach mwy o dalent, dim dalent, ond innovation a innovative ideas a popeth hwnna. A unrhyw un sy'n dod mewn i weithio mewn yr ardal STEM neu be bynnag, mae mwy o gyfleoedd yn dod yn yr ardaloedd yma, dim jyst yn y dinasoedd mawr yma. Ond pryd o'n i'n tyfu lan o'r mwy o opsiynau da fi yn y dinasoedd mawr. Mae lot o swyddi sydd mas na erbyn hyn, a falle fydd mas na yn y degawdau nesaf, yn mynd i fod yn wahanol i'r swyddi oedd falle rhyw ddegawd yn ôl, felly mae yna cyfleoedd newydd o ran hynny, a beth sydd yn dda hefyd yw falle gyda llawer o'r swyddi hynny, mae pobl yn gallu gwneud nhw o gartre erbyn hyn, mae llawer yn gweithio o gartre yn rhithiol, ac wrth gwrs mae cyfle i wneud hynna o bob ardal, felly gobeithio fydd hynna'n helpu i gadw pobl yn yr ardal hefyd, a bod nhw ddim yn teimlo wedyn bod rhaid symud i'r dinasoedd mawr i weithio yn y swyddi yna. Huw a Daniel, diolch yn fawr iawn i chi'ch dau am ymuno efo ni heddiw yma. Dwi'n siŵr bod y sgwrs wedi bod yn ysbrydoliaeth mowr i lot sydd yn gwrando heddiw yma. Felly diolch yn fawr iawn i chi. A mae'ch straeon chi yn dangos bod Dychwelyd adra ddim yn golygu methiant yn bendant, hollol i'r gwrthwyneb. Mae'n gam cry i adeiladu dyfodol llwyddiannus yn eich cymunedau lleol chi. Felly diolch yn fawr iawn i chi'ch dau. Ac os ydych chi wedi cael eich ysbrydoli gan be ydych chi wedi glwad heddiw yma, cofiwch edrych ar gyfleoedd sy'n cael eu cynnig gan llwyddon lleol. Ella mai hwn fydd eich tro chi i wneud y cam cyntaf yna tuag at Dychwelyd neu ddatblygu gyrfa yn Arfor. Ac am fwy o fanylion am llwyddon lleol, ewch draw i wefan llwyddon lleol 2050.cymru. Wel, diolch i chi yn gwrandawyr ni am ymuno efo ni unwaith eto, a cofiwch danysgrifio, rhannu'r podlediad a chysylltu efo ni ar ein cyfryngau cymdeithasol i rannu'ch meddyliau a'ch straeon chi. Ond diolch am rwan. Tara!